Nyob zoo na tsoom saib sawv daws na, hnub no wb mus ua si los txog no, wb mus saib niam tais thiab dab laug lawv nram Pham Mees los txog qhov no. Ub, los noj su no na, yus yog neeg txom nyem ces tsis noj tom hab los noj tom tej ntug kev. Dab laug thiab niam dab laug lawv kuj, thiab niam lawv kuj ntim tau nqaij qaib rau, ntxim qab kawg nkaus. Qhwv nplooj tsawb na, yog no ces noj ntxim qab kiag li na. Noj nqaij npua teb thiab. Noj mov tas ces wb yuav mus qhov no puag tod, los txog ntawm lawv lub tsev no, cua tuaj nplawm ntws kho siab yim xwb. Lawv muaj ib daim teb nyob sab tid mas nplej daj rhuv xwb. Daim teb puag saum roob saum deb, daj rhuv xwb. Tsuas tua kom laib xwb, tua qaib xwb os no. No nrog wb noj nqaij qaib na. Nqaij npua teb qhuav. Tsis mus caum lawm ne. No noj qhuav noj qhuav. Ib khub hluas nkauj hluas nraug, caij cav mus haib luaj li. Yus caij tsheb loj yus twb tsis muaj hluas nkauj na, lawv cov caij lus cav lawv tseem sib hlub tshaj na. Tau tej tias lub neej caij lus cav yeej sib hlub no. Yus muaj tsheb loj los tsis muaj hluas nkauj li ces tsis khwv tsis qhab tsis lom zem, tab sis noj nqaij qaib qab dhau ces thiaj li. No na, no na, no na. Nrog wb noj na yom.